КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола итни къо, 13-абилеб июль, Рамазан моцӀалъул 27-абилеб къо. Араб анкьалъ ккарал кӀвар бугел лъугьа-бахъинал. Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана политикиял партиябазул вакилзабигун ва республикаялъул рищиязул комиссиялъул нухмалъулелгун. Данделъиялда гьоркьоб лъуна гьаб соналъул 15-абилеб сентябралда шагьаразул ва районазул муниципалиял гӀуцӀабазда рищиял тӀоритӀиялде гьабулеб хӀадурлъиялъул суал. Бищунго аслияблъун ккола шагьаразул, районазул, росабазул муниципалитетазде халкъалъул тӀалаб гьабулел, жамагӀат хадуб цӀалел, гьелъие гьунар бугел гӀадамал депутатазул корпусалде рачӀинеян абуна данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго республикаялъул бетӀерас. Хамис къоялъ Дагъистаналъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул нухмалъулев Рамазан ГӀалиев ва МахӀачхъала шагьаралъул администрациялъе бетӀерлъи гьабун вукӀарав МухӀаммад Сулейманов дандчӀвана тах шагьаралъул мэриягун. ДандчӀваялда гӀахьаллъана МахӀачхъала шагьаралъул округалъул муниципалияб гӀуцӀиялъул администрациялъул бетӀерлъи гьабулесул заместителал, мэриялъул управлениябазул ва цогидалги гӀуцӀабазул подразделениябазе нухмалъулел. ДандчӀваялъул гӀахьалчагӀазе саламги кьун, Рамазан ГӀалиевас лъазабуна, гьеб дандчӀвай республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул бихьизабиялда рекъон тӀобитӀулеб бугилан. Лъалеб букӀахъе, МахӀачхъала шагьар ккола республикаялъул ракӀ. Гьениб буго Дагъистаналъул промышленносталъул 20 процент предприятияби. Шагьаралда гӀумру гьабулеб буго хӀалтӀизе кӀолеб цӀикӀкӀараб къуват гӀадамаз, гьединлъидал аслиял гӀарцулал сурсаталги гьенире уна. Гьединлъидал нилъер ихтияр гьечӀо шагьар гьеб киналдасаго махӀрум гьабизеян лъазабуна Рамазан ГӀалиевас. Экономикияб рахъалъ Дагъистан цебетӀезабиялъул аслияб къуват тӀаде кколеб, гьебго заманалда пайда босичӀого хутӀулел ресазул шагьар хӀисабалдаян абуна хадубги республикаялъул бетӀерасул администрациялъе нухмалъулес. МахӀачхъала шагьаралъе хӀажат буго хадубккунги цебетӀей. Гьеб суалалда тӀасан нилъер чанго нухалъ гара-чӀвариги букӀана. Хадубккун администрациялъул хӀалтӀи лъикӀлъизабиялъе ресазда тӀадги ургъулел рукӀана. Гьанибго тӀаде жубазе ккола, администрациялъе бетӀерлъи гьабизе МухӀаммад Сулейманов вачӀаралдаса тах шагьаралда гӀезегӀанго лъикӀа-лъикӀал хӀалтӀаби гьаруна. Республикаялъул бетӀерасул ва жиндирго цӀаралдасан Рамазан ГӀалиевас МухӀаммад Сулеймановасе баркала загьир гьабуна. МахӀачхъала шагьаралъул мэр хъулухъалдаса гӀодов чӀеялъул бицунаго, аппараталъул нухмалъулес лъазабуна жакъа къоялдаса нахъе МахӀачхъала шагьаралъул администрациялъе нухмалъи гьабизе заманаялъ шагьаралъул мэриялъул тӀоцевесев заместитель Абусупиян ХӀасановасда тӀадкъалеб бугилан. Дагъистаналда хъизан кидаго росу-ракь, общество щула гьабулеб кьучӀлъун букӀана, умумуз гьеб гӀасрабаз цӀунана. Мурад буго щибаб хъизамалъе икъбал ккей, миллиял ва культураялъул гӀадатал цӀуниялъулъ бергьенлъаби щвей, щулияб сахлъи, ракълилаб гӀумру ва икъбал ккеян абулеб буго Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул тӀолго Россиялъул хъизамалъул къо баркиялда. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов гӀахьаллъана лъабго районалде Шамил районалдасан цӀи гьабун къачӀалеб шагьранухда хъил тӀиялъул рохалилаб тадбиралда. Рамазан ГӀабдулатӀиповасда цадахъ рукӀана Дагъистаналъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъе нухмалъулев Рамазан ГӀалиев, «ДагъавтодорТранс» агентствоялъул бетӀер Загьид Хучбаров ва рехси гьабулеб хъулухъалъул цогидалги гьалмагъзаби. Нухалъ цолъизарула Шамил, ЛъаратӀа ва ЦӀунтӀа районал. Жакъа магӀарулазе гьеб рохалилаб лъугьа-бахъин ккола. Гьелъул кӀваралъул бицана Дагъистаналъул бетӀерасги. ЛъикӀал нухал гьел ккола экономика ва культура цебетӀей, халкъал цоцазде гӀагар гьари, цоцазулгун бухьен гӀатӀид гьабиян абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Рецц-бакъ гьабуна нухазул агентствоялъул бетӀер Загьид Хучбаровасе, лъикӀаб къимат кьуна нухда гьабулеб хӀалтӀуеги. Республикаялъул бетӀерас лъазабуна бакӀалъул муниципалитетазе нухмалъулел хӀалтӀизе кколилан. Шамил районалъул бетӀер МухӀаммад Асиятиловас Рамазан ГӀабдулатӀиповасе мугӀрузул районазде кьолеб кӀваралъухъ ва гьабулеб кумекалъухъ баркала загьир гьабуна. Гьанибго ракӀалде щвезабила, исана хӀисабалде босун буго Шамил районалъул ракьаздасан унеб гьеб участкаялда 12 бащдаб километраялъ нухда хъил тӀезе. Гьелъие хӀажалъула 1 миллионгин 200 кубометр кьурабазул тӀезабизе, гьелдалъун нух гӀатӀид гьабизе. Жакъа къоялде гьедин гьабураб нухалъул халалъи 7 бащдаб километра буго. Цебе шагьранухалъул гӀиблъи 3-4 метра букӀараб батани, жакъа гьеб 12-13 метралде бахуна. ЦӀияб нухде тӀолеб буго хъилги бетонги жубараб тӀадегӀанаб качествоялъул щулалъиялъул лъамалъи. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас чанго муниципалитеталъе нухмалъулесулгун букӀараб дандчӀваялда гьоркьор лъуна муниципалитетазда социалиябгун экономикияб ва общественниябгун политикияб рахъалъ бугеб ахӀвал-хӀал. Республикаялъул бетӀерас данделъарал ахӀана магӀарухъ росдал магӀишаталъул нигӀматал гӀезариялъул рахъалъ кумекалъулал магӀишатал церетӀезаризе, гӀодоблъиялдайин абуни чӀахӀиял предприятиеби рагьизе. Рутул районалъул бетӀер Давуд Сулеймановас лъазабуна 2014-абилеб соналъ районалъул бакӀалъул бюджеталде налогазул ва налогазулаб гурел бачӀунеб сурсат 37 миллионгин 700 азарго гъурущалде баханилан. Гьеб ккола хӀисабалде босун букӀараб къадаралъул 98 тӀубарабгин 19 процент. Гьаб соналъул араб щуго моцӀалъ бакӀалъулаб бюджеталда планалда хӀисабалде босун букӀараб налогазулаб гӀарцул къадар 72 проценталъ гурони тӀубазабун гьечӀо. Республикаялъул бетӀерас гьединго гӀей гьечӀеблъун рикӀкӀана районалъул ракьул участкабаздаса налогал ракӀариялъул ва цогидабги мал-мулк учёталда лъеялъул хӀалтӀи. Рамазан ГӀабдулатӀиповас Давуд Сулеймановасе хӀалтӀи лъикӀлъизабиялъе ва районалъул нахъе ккей цебе бачиналъе лъабго моцӀрол болжал кьуна. Республикаялъул бетӀерасул Югалъул территориалияб округалда вугев вакиласда цадахъ дуца сентябралъул ахиралде гьабураб хӀалтӀул хӀисаб кьезе кколаян лъазабуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Район цебетӀезе ккола, гьелъие хӀалтӀизе ккола. Дагъистаналъул халкъияв депутат Фикрет Раджабовас республикаялъул бетӀерасе бицана районалда дандчӀвалел захӀматал суалазул. Гьединаллъун ккола церегосел школал жакъаги хӀалтӀулел рукӀин, тарбия ва лъай кьеялъул хӀалтӀи гӀуцӀиялъе гӀурал ресал гьечӀолъи, бицана нухазул захӀмалъабазулги. Рамазан ГӀабдулатӀиповас рагӀи кьуна дагь-дагьккун районалъе ругел квалквалал лъугӀизариялъе квербакъи гьабизе. Республикаялъул тӀадал органазда тӀадкъана тӀасияб соналъ спортзалгун цадахъ школа баялъул хӀалтӀи проекталда гьоркьобе бачине. ЦӀунтӀа район муниципалияб гӀуцӀиялъул бетӀер Пахрудин МухӀамадиновасулгун букӀараб гара-чӀвариги гьелго суалазде буссараб букӀана. Республикаялъул батӀи-батӀиял органазде халкъалъ гӀемерал гӀарзал рачӀаниги, цебеялде дандеккун районалда бугеб ахӀвал-хӀал лъикӀаб рахъалдехун хисулеб буго, ян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Цебе дотация 90 проценталде бахунеб букӀараб батани, жакъа гьеб 72 проценталде щвезегӀан гӀодобе ккана. Гьеб ккола районалъе нухмалъулезул лъикӀаб хӀалтӀул хӀасил. Районалда цебе тӀолеб буго гӀи-боцӀахъанлъи. Районалде инвесторал цӀалел руго. Район цӀакъ захӀматалъун ккола. Гьелде анцӀ-анцӀ соназги нухмалъулезул квер щолароан. ГӀадамал ругьунлъун рукӀана гӀарзаби хъвазе. Гьенир сабуралда хӀалтӀизе ккола ва халкъалда бичӀчӀизабизе ккола район цебетӀезабиялъе хӀалтӀизе кколеблъи, ян лъазабуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Республикаялъул бетӀерас иш тӀаде кколел органазе тӀадкъай кьуна араб соналъ цӀаккиялдалъун минаби рухӀарал гӀадамазе рецӀел кьезе. Данделъиялда гьединго гӀахьаллъана республикаялъул хӀукуматалъул председателасул заместитель Шарип Шарипов, республикаялъул вице-премьер, экономика ва территория цебетӀезабиялъул министр Раюдин Юсупов, республикаялъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул нухмалъулесул заместитель Алексей ХӀасанов, Дагъистаналъул бетӀерасул мугӀрузул территориалияб округалда вугев тӀурарал ихтияразул вакил МухӀаммадхӀажи ЗайнулгӀабидов ва цогидалги гьалмагъзаби. Республикаялъул вице-премьер Анатолий Карибовасул бетӀерлъиялда Дербенталда тӀобитӀараб хӀукуматалъул данделъиялда гьоркьоб лъуна шагьаралъул байрамалде хӀадурлъиялда бан гьарулел тадбиразул суал. Данделъиялда гьединго гӀахьаллъана шагьаралъул гостиницабазул, рестораназул бетӀергьаби ва нухмалъулел. Анатолий Карибовас лъазабуна Россиялъул батӀи-батӀиял регионаздасанго гӀадин, шагьаралъ 2000 сон тӀубаялъул юбилеялде къватӀиса пачалихъаздаса гьалбалги рачӀине ругилан. Гостиницабазда гьел къабул гьари, гьалбадере квен-тӀех хӀадури, гьезие хъулухъ гьаби, гьелъухъ балагьун кьезе буго Дагъистаналъе къиматги. Гьединлъидал хӀажат буго гьалбал къабул гьаризе гостиницаби ва ресторанал хӀадур гьариялъул цойги нухалда хал гьабизе. Дербент 2000 сайталда рукӀине руго Россиялъул цебегосеб шагьаралде рачӀине бокьараз интерес гьабулел информациябиги. ГӀага-шагарго Дербенталде 40 делегация бачӀине буго. Щибаб делегациялда хадув щула гьавизе вуго министерствобазул, ведомствобазул, Дербенталъул администрациялъул ва волонтерал-общественниказул вакилзабиян абуна хадубги Анатолий Карибовас. Гьабуловас. Данделъиялда гьединго гьоркьоб лъураб суалалда тӀасан кӀалъана республикаялъул туризмалъул комитеталъул председатель Виталий Демченко, Дагъистаналъул БетӀерасул Югалъул территориалияб округалда вугев вакил Мусаэфенди Велимурадов, Дербент шагьаралъул администрациялъул бетӀер Азади РахӀимов, Россиялъул МЧС-алъул Дагъистаналъул бетӀераб управлениялъул, Роспотребнадзоралъул вакилзабиги. Данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго, республикаялъул хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Анатолий Карибовас киналго ахӀана гьеб суал бищунго къокъаб заманалда тӀубазабизе. Байрамалде рачӀарал гьалбал Дербенталде рачӀиналдаса разиго хутӀизе кколаян лъазабуна гьес. Республикаялъул хӀукуматалъул иргадулаб данделъи байбихьилелде гьелъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидовас дуниялалъул анкьго нухалъ, Европаялъул ичӀго нухалъ чемпион ГӀали ГӀалиев ракӀалде щвезавиялъул халкъазда гьоркьосеб гугарухъабазул 46-абилеб турнир лъикӀаб даражаялда тӀобитӀиялъухъ Дагъистаналъул физкультураялъул ва спорталъул министерствоялъе нухмалъулезе баркала загьир гьабуна. Хадуб данделъиялда лъураб аслияб суал букӀана Дагъистаналъул базаразда кванил нигӀматазул багьаби ва тӀаде щолеб гӀидалъул хирияб къоялде ярмаркаби гӀуцӀиялъул суал. Гьоркьоб лъураб суалалда тӀасан доклад гьабуна республикаялъул промышленносталъул, дармил ва предпринимательлъиялъул министр Юсуп Умавовас. Гьес лъазабуна кванил аслиял нигӀматазул багьабазда хадуб хъаравуллъи чӀезабун бугилан. Сезоналъул заманалда пихъилгун овощазул цо-цо багьабазул хисабасиял кколилан. Масала, ламадуралъул багьа 62 проценталъ, гӀечул 5 тӀубарабгин анцӀила 7 проценталъ борхана. Гьебго заманалда ханазул 24, томаталъул 47, картошкадул 10, охцеразул 71, капустадул 40, хӀанил 5, чакаралъул 3 проценталъ ва цо-цо цогидалги нигӀматазул багьаби учузлъанаян лъазабуна министрас. Социалияб кӀваралъул хутӀарал кванил нигӀматазул багьаби чӀара-хьараб хӀалалда руго. Данделъиялъул хӀасилалги гьарулаго, ГӀабдусамад ХӀамидовас лъазабуна хадубккунги багьабазда хадуб щулияб хъаравуллъи букӀинабизе ккей. Ярмаркаялъул заманалдаги багьабазда хадуб хъаравуллъи букӀинабизе ккола. Щибаб анкьалъго хирияб моцӀ лъугӀизегӀан республикаялъул шагьаразда ва районаздаги гьединалго ярмаркаби гӀуцӀизе кколаян абуна хадубги премьер-министрас. Данделъиялъ гьоркьоб лъураб суалалда тӀасан къабул гьаруна рекъон кколел хӀукмабиги. ТӀобитӀана Дагъистаналъул БетӀерасда цебе бугеб пачалихъиял премиябазул комиссиялъул данделъи. Дагъистаналъул БетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъе нухмалъулев Рамазан ГӀалиевас лъазабуна Расул ХӀамзатовасул, гьединго гӀелмуялъул, техникаялъул, адабияталъул, публицистикаялъул, искусствоялъул ва архитектураялъул республикаялъул премиябазул комиссия 2015-абилеб соналъул февралалда Дагъистаналъул БетӀерасул указалдалъун цӀи гьабунилан. Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб премиялъул бицунаго, комиссиялъул председателяс лъазабуна Дагъистаналда ва Россиялда поэзия ва адабият цебетӀезабиялъулъ Расул ХӀамзатовас лъураб бергьун кӀудияб бутӀа, хадубккунги рекӀелъ цӀуниялъул мурадалда литературиял асаразда жаниб тӀокӀлъи бихьизабурал авторазе лауреатасул цӀар кьолилан. ГӀелмуялъул, техникаялъул, публицистикаялъул, спорталъул ва архитектураялъул лауреатал ккола Дагъистаналъул меседилаб хазина. Гьеб кьезе ккола бищунго мустахӀикъазе. Данделъиялда экспертазул комиссиялъул вакилзабаз рачӀарал материалазул хӀакъалъулъ жидерго пикраби загьир гьаруна. Мисалалъе, Дагъистаналъул хъвадарухъабазул союзалъул председатель МухӀаммад АхӀмадовас, Дагъистаналъул пачалихъияб университеталъул декан ШагӀбан Мазанаевас, Россиялъул халкъияв артист Айгум Айгумовас, культураялъул министр Зарема Бутаевалъ ва цогидалги гьалмагъзабаз. Ахиралда Рамазан ГӀалиевас лъазабуна республикаялъул пачалихъиял премиябазул лауреатазе шапакъатал кьезе рукӀин Дагъистан Республикаялъул Конституциялъул къоялъ, ай 27-абилеб июлалда. Гьединал рукӀана араб анкьалъ ккарал кӀвар бугел лъугьа-бахъинал. Баркала гӀенеккаралъухъ. Хирияв вачӀа дихъе, вачӀа дун къваридего, къоги ана мунилан, гьуни буго сородоги. Цин тӀаго дир нухда мун щайзе гӀаги лъала хъарав, щайзе гӀаги лъала хъарав. Лъаларо гьаб дандчӀваялъ рецӀалелали, нилъги рецӀалела гьали. ЦӀорораб хасалихъилъи буго гьанже ракьалда, гьайбатаб илъун вагьачӀа, вачӀа дун урхун йиго. Цин тӀаго дир духда мун щайзе гӀаги лъалхъарав, щайзе гӀаги лъалхъарав. Лъаларо гьаб дандчӀваялъ нилъги рецӀалелали, нилъги рецӀалелали. Цин тӀаго дир духда мун щайзе гӀаги лъалхъарав, щайзе гӀаги лъалхъарав. Лъаларо гьаб дандчӀваялъ нилъги рецӀалелали, нилъги рецӀалелали. Лъаларо гьаб дандчӀваялъ нилъги рецӀалелали, нилъги рецӀалелали. Цин тӀаго дир духда мун щайзе гӀаги лъалхъарав, щайзе гӀаги лъалхъарав. Лъаларо гьаб дандчӀваялъ нилъги рецӀалелали, нилъги рецӀалелали. Цин тӀаго дир духда мун щайзе гӀаги лъалхъарав, щайзе гӀаги лъалхъарав. Лъаларо гьаб дандчӀваялъ нилъги рецӀалелали, нилъги рецӀалелали. Лъаларо гьаб дандчӀваялъ нилъги рецӀалелали, нилъги рецӀалелали. Гьобол тӀаде вачӀиндал, гьатӀасан ургъеле босулей, цо лъади щун хадусан, хваниги кӀваричӀоан. Гьобол тӀаде вачӀиндал, тӀаса ургъел босулей, цо лъади щун хадусан, хваниги кӀваричӀоан. ХинкӀазде хьул тӀамидал, тӀалъун кьарияб гьангун, гьанже кванай дир херав, аскӀове чӀолей къурулай. ГӀолохъанлъиги ана, лъималги гӀолел руго, лъадилъун гьанже дуе яс гӀадан ячӀинаро, ячӀинчӀони кӀваричӀо, кӀудияб рогьо гуро. Габур сверун къвалбазе цо къоролай щванани, талгьа цӀураб гӀарацги, гӀатӀал цӀураб цагъурги, цо гургинаб черхалъул пончик гӀадай къоролай, радал цӀурал чадалги, къадиялде хинкӀалги, гьелде тӀаде шишаги, щвайги, Аллагь, дие мун рукьби данде къаледухъ, къвалги бан хурхун чӀолей, цо гванзай къоролалъул къвала кьеккайги, Аллагь, къаси сардал гвангъараб, къад къоял кӀочон тараб, рокьуца гӀорцӀулареб гӀумру кьейги дуе, Аллагь. Рокьуца гӀорцӀулареб гӀумру кьейги дуе, Аллагь.